Асас даҳҭоуп астудиаҿы апоет Аинар Ҷыҭанаа. Аинар Ҷыҭанаа ааигәа алитература сахьаркыратә уаажәларратә политикатә журнал «Алашара» аредактор хадас дарҭеит. Аха ҳара иахьа еиҳарак ҳаззааҭгыло иажәеинраалақәа роуп, избан акәзар, Аинар Ҷыҭанаа дырдыруеижьҭеи ушьҭа акыр ҵуеит, иара иқәра шырацәамгьы, Аԥсны иԥхьо, дызгәаԥхо, дызҭаху, аҽхәаԥхьыӡ иазҳәо рацәаҩуп. Бзиала уаабеит, Аинар. Бзиа жәбааит. Иахьа ҳҭахуп ҳарзыӡырҩыр уажәеинраалақәа. Иулшома убри, изаумома уара агәаҳәара? Ҳәарада. Узыԥхьарызеи раԥхьа? Раԥхьа саԥхьоит рзааӡатәи апоезиа аҟынтәи жәеинраалак. Аиқәаҵәа шкәакәа, сымчи сылшареи, еилазырҩашьаз са сыхәлареи сшареи, аиқәаҵәа шкәакәа, ирзам сыгәҭыха, аҵх иазынзыжьыз сиаҵә еиҭымха. Аиқәаҵәа шкәакәа, ихаахаз аша, ҳашықәсқәа рсаркьа, издыруа ҳзыниаша. Аиқәаҵәа шкәакәа, ҳархақәа рхышәҭыц, ҳарбааӡарц ажәҩан аҿы аирыӡ ихышәҭыз. Амцаԥха имыцәац, иԥымҵәац аракәа, сгәыӷрақәа ҿымцәаац, аиқәаҵәа шкәакәа. Ҳгәыҩбара ԥыххаан, аԥҽыхақәа ҳцәыҵәах, ҳҿыхозар ҳҿыхап, ҳацәаз ҳаныцәах. Иссируп, ҳәарада, издыруеит уи ажәеинраала. Аинар, сара уара Зураб Ҷыҭанаа иԥа уоуп, уи здыруеит, аха иулшома уара уҭаацәа рҭоурых хәыҷык ҳзеиҭоуҳәарц, иаҳдыруазарц уахьынтәааз, уаб дызусҭоу, уан дызусҭоу, урҭ зхылҵыз, уара иабаузҳаи? Саб Зураб ихьӡын, иара идунеи иԥсахит 10 шықәса раԥхьа. Сан Ҵылкиаԥҳауп, Арасаӡыхьтәуп. Ҳара Баслахә ақыҭа ҳанхоит, Баслахә сиит, уа сааӡеит. Аиҳәшьа еиҳаб дсымоуп, хышықәса дсеиҳабуп, дҭаацәароуп. Ҭоурых ҳәа салаланы аиҭаҳәара маҷк аамҭа ҳцәагозар акәхап, ус иааркьаҿны иуҳәозар, иаҳбац, иҳаҳац аҭаацәара, ҳани ҳаби ҳхәыҷы аахыс иахьынӡарылшоз ала ус ҳрааӡеит, ԥсуала ламысла зҳәаз еиԥш ирымаз ахәыҷы рхы иархәаны ақыҭараҿы инхон, қыҭала убыс ҳрааӡеит, ақыҭа школ ҳалгеит, Баслахәтәи абжьаратә школ салгеит. Аҵара уҵозу? Аҵара хар сымаӡамызт, аҵара азын. Иреиӷьушьозеи урҭ амаҭәарқәа, ашколтә маҭәарқәа? Ашкол аамҭа иашаҵәҟьаны даараӡа ибзиан са сзы хаҭала, избан акәзар, Баслахәтәи абжьаратә школ даараӡа аҵас бзиақәа змоу школуп сҳәар сылшоит. Шәара ижәдыруеит, уа директорс акыр шықәса иамаз Ҷыҷыкәа Расҭа-иԥа Хьиба убри аҵас бзиақәа еиҿкааны иман. Абри аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дара реимадарақәа даара ибзиан. Уа ашколаҿ шәнеир ижәбар шәылшоит шәара абаҳча, аҵлақәа, анҩыларақәагь рымоуп досу. Иашаны. Ашәҟәыҩҩцәа неиуан абаҳчаҿы аҵлақәа еиҭарҳауан, нас урҭ рыхьӡ ахылон. Иахьа уажәраанӡагьы анҩыларақәа рымоуп, аҵлақәа иҟоуп ирацәаҩӡаны рнапала еиҭарҳаз аҵлақәа. Уи аҵас анаҩсгьы иахьа уажәраанӡагьы иацҵо иааргоит, иахьатәи ҳашкол аиҳабы Ԥачлиаԥҳа Сида Шьоҭа-иԥҳа лоуп, сара ашкол санҭазгьы ла лакәын ҳаиҳабы. Убри агьама, убри аҩыза азнеишьа ашкол аҿы санҭаз инаркны исыман, уи ҳәарада сара даараӡа исыцхрааит. Сҳәар сылшоит, еснагь аимадара бзиа ҳаман, ашәҟәыҩҩцәа неиуан ҳашкол аҿы, аиԥыларақәа ҳаман, дара ражәеинраалақәа ирыԥхьон, ҳаимадан, даараӡа ибзиан ҳаимадан. Нас уажәы уиԥысҟьоит, аха убри шиашоу агәра ҳгарц азыҳәан ҽа жәеинраалак уаҳзаԥхьар. Ибзиоуп. Саԥхьап абзиабаратә лирика аҟынтәи. Саб сыркараӡом ажәала, быччаԥшь салазарц сҭахуп, знык са сыбла баныхшәала, ааԥсарада бышьҭа схуп. Уажә иаргамоуп зыгәра сзымгоз, шьҭа сырцәыӡуам ба бнапқәа, сгәеисра иалаӡит ихымкәоз, сгәыӷра зырбааӡоз ақәа. Быччала баҟәымҵын сбыҳәоит, амца салашәоит еиҭа. Адунеи зегь бара бзыҳәа, сара сзыҳәа ба блакҭа. Саб сыркараӡом ажәала, быччаԥшь салазарц сҭахуп, Знык са сыбла баныхшәала, ааԥсарада бышьҭа схуп. Акыр ҵуоу уара абзиабаратә жәеинраалақәа уҩуеижьҭеи? Аханатәгьы исыцын ҳәа сгәы иаанагоит. Иашаны. Ҳәарада, ааи. Аҭаацәара уалалеит. Уара уԥшәма ҳара даҳдыруеит, избанзар ҳара даҳтәуп, уажәы аамҭала аус луам, аха узалацәажәома уи атема? Уи сахьынӡазалацәажәо, ԥсуала азин ахьынӡасымоу сыздырам, ааи, ишазгәашәҭаз еиԥш, аус шәыцызуаз лоуп. Ԥониа-ԥҳа, ааи, Ԥақәашьтәуп, сара Баслахәтәуп. Шәеизааигәоуп. Алӡга аӡиас Алӡгоуп иҳабжьоу. Аҷкәын хәыҷы дшәымоуп, ихьӡузеи? Арсана ихьӡуп. Ихьӡгьы ԥшӡоуп. Аинар, уара уқәыԥшуп, нас зынӡа ухәыҷӡам, ҳәарада, аха аҭаацәара уалоуп, ажәеинраалақәа уҩуеит, аҭакԥхықәра дуӡӡа уцуп. Уажәы зынӡа ауаа рыла ухгыланы ажурнал, зегьы-зегьы еидызкыло, аԥсуаа зегь ҳаидызкыло ҳжурнал хазына ҭужьлароуп. Аҭакԥхықәра дуӡӡа шԥоубо абарҭқәа зегьы рҿы? Аҭакԥхықәра анс акәу, арс акәу ауаҩы уеизгьы есыҽны ицуп, аҭакԥхықәра змам ауаҩы даҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Зны-зынла ҳалаԥш иҵамшәозаргьы ауеит, аха ишакәхалакгьы еснагь аҭакԥхықәра ҳамоуп. Ас еиԥш иҟоу аҭакԥхықәра аусура аганахьалоума, аҭаацәара аганахьалоума, уи ҳәарада, аҭаацәара аганахьала иҟоу аҭакԥхықәра зегьы иреиҳауп ауаҩы изы. Саргьы усоуп сгәы ишаанаго, аҭаацәара ауаҩы изы, са сзы еиҳау акгьы аҟаӡам. Сара зегьы нсыжьыр сылшоит, зегьы сырҟәаҵыр сылшоит, иаҳҳәап. Аха сҭаацәа зегь акоуп, ахаангьы сзырхашәалаӡом. Уи, ҳәарада, раԥхьатәи аҭыԥаҿы игылоуп. Аха егьыс ҳәарас иаҭахузеи? Уи уҭаацәа рҟынтәи иааугоит ҳәа саҟоуп, усоума? Акәхап, ҳәарада, нас, ус сазнеилар сҭахуп. Сара исҳәаӡом, иахьынӡасзалҵуа ахәшьара са исзаҭаӡом, аха зегь акоуп, убри сазнеишьа еиқәсырхар сҭахуп, ус сазнеилар сҭахуп иахьынӡасылшо. Убри аҟынтәи егьырҭ аҭакԥхықәрақәа ишәҳәаз иашоуп, ааи, нас, уамак ҵуам, ажурнал «Алашара» аредактор хада инапынҵақәа рынагӡара салагеижьҭеи, уи, ҳәарада, сара сзы даараӡа ихьанҭахаз шьаҿахеит. Иахьатәи аамҭазы даараӡа исзымариаӡам, ҳәарас иаҭахузеи. Убри аҟынтәи, убри Зегь реиҳа иуцәуадаҩузеи? Исцәуадаҩу, нас, уи краамҭа салацәажәар сылшоит, уиаҟара ажәа сҳәар сҭахӡам. Са сзы зегь раасҭа ихадоу, убри исырҭаз аҭакԥхықәра, аԥсахара, убри са сзын раԥхьаӡа игылоуп. Егьыс, аҳәара ҳалагар, ацәажәара ҳалагар, иаҳҳәаша маҷхома, ҳәарада, егьа акы сызҳәап, аха аус злоу исылшо ауп, убри ауп ахадара злоу. Ус анакәха, ҩба ажәеинраала ҳазрыԥхьа, бзиа иаҳбоит уажәеинраалақәа рзыӡырҩра зегьы, уаргьы иудыруеит уи. Иҭабуп идуӡӡаны. «Ууаҩы» захьӡуп абри ажәеинраала. Зымч еиҳау зегь раасҭа диашоуп, уи дҳәацәом игәы ҭыӷьӷьа. Ууаҩыз, егьырҭ зегь башоуп адунеи хәаԥсаҿ иахьа. Мал дук умаз хыла-хшыҩла, ма ухандеиуаз, унхаҩыз, уԥсы ахьынӡаҭоу уеиԥхныҩла, уԥсы ахьынӡаҭоу ууаҩыз. Нас мышкызны ианухацәо алашарақәа зегьы, дхаҵа бзиан рҳәап ахацәа, рыгәқәа узыбылып ҳәсагьы. Мцы-гызмалла деиқәырҽаҽоуп узхәыруаз гәышԥы уанҟьа, ууаҩыз, егьырҭ зегь башоуп адунеи хәаԥсаҿ иахьа. Нас даҽакгьы саԥхьоит. «Адәқьанқәа срыҩнаҳауа снеиуан» ахьӡуп. Адәқьанқәа срыҩнаҳауа снеиуан, сзышьҭазгьы фатәым, маҭәаӡам, ԥарала иааухәақәо иреиуам, ԥарала иааухәо сҭахӡам. Исзымҩит сцәаҳәа заҵәык ҳамҭас, ҳамҭас цәаныррак, ччаԥшьык, сыбла уажәраанӡа иазгәамҭаз, слымҳаҿ изынамӡаз бжьык. Саҳәаӡом мап амала ҳәа, исырхынҳәуеит суалгьы лассы, сыззыҳәаз амаҷ ацынхәра ҳәа иҭыган ишәысҭоит сыԥсы. Аҳамҭақәа раамҭақәа мҩасит, снашан абласаркьақәа ԥҽны, аҭиитә ашышкамс реиԥш иасит, аахәаҩцәа ҿыц еибаршны, срыҩнаҳауа снеиуеит адәқьанқәа, сшамкәагьы амла, аӡба, сахьдәылҵыз зынӡа сгәысҽанӡамкәа, ашәхымсаҿ итәан аласба. Аласба закәызеи еилыскааит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара ус ианызҩуаз уи сазхәыцӡомызт, аха убри заҵак амазар ҟалап, ауаҩы дыззыԥшӡам нашанак еснагь даниоит, анцәа изишоит. Уи зыԥсы ҭоу, ихьчатәу. Еиҳарак изыԥсы ҭоу, ихьчатәу, ааи. Иуқәҿиоума аԥсҭазаараҿы? Уара думоума амҩаԥгаҩ аԥсҭазаараҿы, нас аӡә иакәымзаргьы аамҭа-аамҭала иуцхраауа, ҳәарада, знапы узыркуа? Изықәҿиоу уаҩуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Избан акәзар, сҭаацәа, сҩызцәа, сықәлацәа, сааигәа иҟоу ауаа исықәҿиоит ҳәа сгәы агәра ганы сыҟоуп, уи аҩыза ауаа сара иахьсымоу иахьатәи аԥсҭазаараҿы. Амҩақәҵаҩ зегь раԥхьаӡа ҳәарас иҭахузеи сара сзын, уи сара сан лоуп, иахьатәи аԥсҭазаараҿы мҩақәҵаҩыс исымоу. Ҳәарада, уи лажәоуп зегь раасҭа ахәа змоу, акапан змоу сара сзы. Аинар, уажәы жәабжьк узеиҭасҳәар сҭахуп, акырӡа сара уара сануқәлаз, Гиви Смыр дсыԥшаар, сиацәажәар сҭахын, дҭысхыр уи азыҳәан ҳаиқәшәаны ишьақәҳаргылар акәын аамҭа. Ашьыжь шаанӡа бцароуп, иҳәан, Енвер Ажьиба ибзианы дидыруан, ашьхарахь дцаанӡа, асааҭ 6 рзы дгылан ашьхарахь дцоит, иҳәеит, ма 7-нӡа бнеироуп, иҳәеит. Исулакгьы машьынак ԥшааны рейсқәа ицон, снеины сихьӡеит, агәашә данынҭыҵуаз сихьӡеит. Дхынҳәит иара, дхынҳәын, ҳаицәажәон акыраамҭа, иҭыԥ хара ибҭахузеи ҳәан, абри ауаа бзҟак сҳәеит, агәрагара иурҭо, абас уҳаракны уахьыршьо, уара ушԥахәаԥшуеи, ишԥеилукаауеи ҳәа сизҵааит. Ишаҟоу бдыруам, иҳәеит. Убысҟан аԥхьа ԥҳәыс диман иара, Сириатәи маршьанԥҳак. Убригьы ҳлылацәажәон, лареи сареи ҳаиҩызцәан, ус иҳәоит, убыс иҟоуп, иҳәеит, абри сара сҩызцәа, иҳәеит, нас еицырдыруаз ауаа ргәыԥ акәын есымша. Ус рҳәоит, иҳәеит, шәихәаԥш, дахьхалахьоу, дахьынӡаҩаӡо, илшаӡаз жәбома, аеҵәақәа дырзааигәахеит, рҳәеит, аҵла акьышәкьышәраҿ днеит, ҳан игыланы рнапы еинырҟьоит ауаа, иҳәеит, убысҟан уара ушәаны уԥсуеит, нас уахьцо уздырӡом, уи нахыс иҟауҵаша уздырӡом, иҳәеит, унан, ишԥаҳараку ҳәа угәы ҭыԥоит, иҳәеит. Уара уи азыҳәан ухәыҷуп макьана, нас ауаҩы, аха иахьа аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шыҟоу, алитература аҭагылазаашьа шыҟоу, иуқәгәыӷуа, иухьынҳало рацәаҩуп. Аха уара убри аамҭазы иуҳәоит, уаартуп, апоет даартызароуп, зегь раԥхьа игылоуп сҭаацәа ҳәа. Уара убри аҭакԥхықәра, абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ушԥазхәыцуеи, уацәшәома, мамзаргьы ус ахы иақәиҭны иҟоума ажәеинраалақәа, уи нас ишуҩуа, уи еилкаауп, уи сазҵааӡом, аха уара убри аҭакԥхықәра, аԥсуа бызшәеи апоезиеи руахҭа, реизҳара, рразҟы уара ухы иадкылан ушԥахәаԥшуеи? Ҳәарас иаҭахузеи, сара схазын еилыскаауеит, иахьатәи амш азы сымч зықәхо аус шыҟоу, имаҷзаргьы, ирацәамзаат, имаҷзаргьы, убри аус сымч зықәхо, ҳәарас иҭахузеи, сара сҿаԥхьа аҭакԥхықәра схаҭа исыргылоит, абри инасыгӡарц азыҳәан. Избанзар, сара иҟасымҵар, са сзыҳәан уи са исылшо аус аӡәгьы изааӡаӡом. Уи апоезиа иатәызаат, уи изакәызаалак, иарбан усзаалакгьы усоуп са сшахәаԥшуа, уаҩы иара инапы иану, иара ишыҟаиҵо, иаҳҳәап, даҽаӡәы изааӡаӡом. Убри аҟынтәи досу ҳара иҳалшо ҟаҳҵалароуп убри аганахьала. Еиҳаракгьы абызшәа ишәҳәаз, абызшәа аҭагылазаашьа атәы уҳәозар. Уа иахьатәи аамҭазы аҭакԥхықәра иҵегь ирацәоуп ҳа ҳҿаԥхьа иқәгылоу, еиҳагьы иӷәӷәоуп. Избан акәзар, аамҭа ирласны ицоит, аамҭа рацәаны ицахьеит, иҵегьы еиҳа-еиҳа ирласны имцозар, уаҳа ихынҳәӡом, уаҳа иҳанажьуа, егьиуа ус аҭагылазаашьа ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ицаз аамҭа уажәшьҭа рацәак ҳгәахьы иаамгаӡакәа, иаҳзыԥшу ҳхы иаҳархәароуп. Хаҭала саргьы уажә иаҳҳәап, еилыскаауеит апоезиа, нас, апоезиа акәыз, апроза акәыз, алитература знапы алаку, арҿиара ус знапы алаку дарбанызаалакгьы уи ацынхәра хҭниҵоит еснагь уахь. Уи иҭаацәа рыԥсҭазаара аҟынтәи маҷӡак, жьыхәҭак амихыр, уаҳа ԥсыхәа имаӡам, иамихроуп. Иҩызара иқәлараҿы жьыхәҭак амихроуп, ус сҳәар иашазар. Уаҳа ԥсыхәа имаӡам, абас, Нас иара иашьа ишьапы ижьышәгьы ҭижьроуп, ус иамуӡар усгьы, алаҳәа аҟара ҳацыԥхьаӡа. Иамуӡар усгьы ҟаиҵароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, ус акәымкәа, қьафшақә, ҽырбашақә мацара ҳазнеиуа ҳаналага, уи арҿиараҵәҟьа захьӡу, алитератураҵәҟьа захьӡу ҳара иаҳзалхӡом ахаангьы, иҳампыҵыҵӡом ус. Лассы-лассы иуҩуам ажәеинраалақәа, афейсбук аҿы ҳаԥхьоит иаразнак. Аха лассы-лассы атәы анышәҳәа, уи иаҳҳәап, ухы зыҿурԥшуа еиԥш. Аиҳараҩык схы рҿырԥшны исҳәозар, сара лассы-лассы исыҩӡом сҳәар сылшоит. Избан акәзар, саргьы убас схәыцуеит, аиеи. Ахыԥхьаӡара, зныкымкәа-ҩынтәымкәагьы исҳәахьеит, ахыԥхьаӡара са сзы раԥхьатәи аҭыԥ аҿы игылаӡам. Убри аҟынтәи имаҷны исыҩуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уара уажәеинраалақәа ианугәамԥхо ыҟоума? Ааи, ишԥа, сара зегьы бзиоушәа збоит. Ааигәа, шьҭа исгәалашәаӡом саҭамыз, цәаҳәак сгәамԥхаӡеит. Иара ажәеинраала акәӡам исгәамԥхаз, уазыҟазаашьа, уара. Шьҭа исгәалашәом, аха егьыс уажәеинраалақәа зегьы-зегьы абри шәаны изаны ҟәыӷа дук иҩызшәа иҟоуп. Ус анцәа иуиҭозар акәхап. Усоума? Мамзар уаргьы ухәыцуа ыҟоу? Аиеи, зынӡа акгьы уазымхәыцкәагьы иалымҵуазар акәхап, иара ус иҭабуп ҳәа ахысҳәаауеит ус иахьалҵуа, еиӷьхаргьы сара иаҳагьы исзеиӷьуп, иаҳагьы сеигәырӷьоит, аха иахьатәи аамҭазы анцәа иџьшьоуп, маҷӡак иадамзаргьы, хәыҷӡак акы иаԥсоу акы сзыҩыр, уи са сзын гәахәара дууп, избанзар, ԥхьан исҳәан еиԥш, уигьы ҭакԥхықәрак сзагнархоит. Аха сара цәаҳәак сгәамԥхаӡеит ҳәа сызҿу ақәпапан даараӡа ирацәаҩны иргәаԥхан, даараӡа. Иарбан цәаҳәоу, са сзинтересуп. Уа, убраҟа иқәсмыргылаӡеит ҳәа сыҟоуп, избанзар, уара ианысҵар акәын, сара ԥхьара игәасҭоит уа сара. Издыруада уахагьы ҳақәшәар уи ажәеинраала? Уара уажәеинраалақәа ииашаҵәҟьаны абри иԥсышәа бзиоуп. Уцәажәашьа иацы Анатоли Лагәлаа рыцҳа имшира ахьазгәарҭоз, нас иара иԥсҭазаара далҵит. Уцәажәараҿы игәасҭеит, имыцхәу акагьы уҳәаӡом ацәажәараҿгьы. Ажәеинраалаҿгьы имыцхәу ажәақәа алалаӡом. Убри иара аԥсшәа хәыҷык еиԥшуп ҳәа сауп. Ааи. Сыздырам, уи аганахьала сара исҳәар исылшо маҷӡазар ҟалап, аха ииашан иазгәашәҭеит, сара убыс сазнеиуеит, еиӷьуп имаҷны иуҳәар, аха хы змоу акы уҳәар, мамзаргьы уааҟәымҵӡакәа ацәажәара уи ауаҩы раԥхьаӡа инаргыланы дагьарааԥсоит, иҩбахаз аҵакы еиҳа имаҷхоит, ашәага заҟа ирацәоу аҟара. Ибзиоуп, уаҳзаԥхьа суҳәоит, уажәеинраалақәа, уцәажәарагь бзиоуп, аха ажәеинраалақәа иреиӷьу акагьы ыҟаӡам, ус ами? Ааи, еиҳарак ажәеинраалақәа ирзаҳгап, ус акәзар, ҭабуп. Сан илызку ажәеинраала сышәзаԥхьоит. Сан леиԥш илашоу дсымбац, ҵхылашәуп даныҟам, сан илеиԥшу уаҩ дмиӡац, лара илеиӷьу дыҟам. Исзаҩызоуп ла лнапқәа сыԥсҭазаара маакыра, шаҟантә дыцәгылахьоу ақәа исымбарц хьҭакыра, шаҟантәгьы дмыцәацкәа илыршаз, илыхьчарц са сыцәа, лгәыбылра цқьа оҳ зшаз адунеи иахырҵәа. Сан леиԥш илашоу дсымбац, ҵхылашәуп даныҟам, сан илеиԥшу уаҩ дмиӡац, лара илеиӷьу дыҟам. Иага лгәы иахәеит, сара сазхәыцуеит уажәы. Лгәы иахәарц азы саԥхьеит, лгәы аанаҵоит, ҳәарада. Иҟоуп еиҭа жәеинраалак, ари саб изкуп, уигь саԥхьар сҭахуп. Уи ԥыҭк ахыҵуеит, ус ами, уаб? Шықәсқәак ахыҵуеит, ааи, шықәсқәак роума, иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь акы уҩызшәа сауп. Иаразнак мап, шықәсқәак анҵы абас жәеинраалак сзалҵит. Абар, иахьа ашьыжь ҳаибабон, избац уччаԥшь, унаԥшышьа, сыбла нхыстыр инкабон уи аԥхыӡ измам хынҳәышьа. Исыцрыхо маҷым кыр, исаҳанда ԥхьантәи уажәа, ҿымҭӡа сыблақәа сыркыр, схәыҷраҟнеиԥш дырҩегь ҳаицәажәап. Сурчыхәчыхәлап сыкәаҿ нас, акыркырҳәа инаҩуа сычча, аха урҭ зегьы рцынхәрас, уҳаҭгәын еиқәаҿ аҭынчра. Уаҟа ихьарҽны смаӷрақәа, аҭәабаш сыҟәшәап гәыблыла, исхьыкәкәо икаҭәоз ақәа, уаҳа ихьасҳәаӡом напыла. Абар, иахьа ашьыжь ҳаибабеит, избац уччаԥшь, унаԥшышьа, сыбла аахыстын, инкабеит уи аԥхыӡ измам хынҳәышьа. Абас еиԥш. Сара сузҵаар сҭахын, зегь реиҳа игәхьааугозеи ҳәа, уажә еилыскааит, уаб иакәхап, усума? Ааи, ус акәхап, ааи. Ҽакгьы саԥхьоит, аҳауаҿ амҩак. Сахьынтәаауа сзыхынҳәуам уаҳа, иахьа даҽа гәыӷрак, ҽа мҩак, исымоу зегь шәысҭам алаҳәа, исзааншәыжь аҳауаҿ амҩак. Сахыжәымбаан маҷӡак сыззыҳәо, ҿысҭуеит сыбжьы хәашьнароу, аҳауа цқьа лбаадара ныҳәоуп, аныҳәақәа иреиӷьу иароуп. Маӡа заҵәык ауп исызхымтра, сшәыргәаҟла, сшәыргәыӷьла сышәшьы, исцәыӡыз агәеисыбжьқәа рҿымҭра, исцәыхароу амшқәа рышәшьы. Уажәшьҭа нас уаҩ иимбац саҳәом, инымхарц гәынхарак, гәырҩак, зегьы-зегьы шәысҭоит, уаара ҳәа, исзааншәыжь аҳауа ҿамҩак. Аимаа ршоит иҿыцӡа, иԥхаӡа уҭаххар, иҟалап сышхәыцуа сшьапқәа хтны сынхар. Иҟалап иԥхасшьаз сеилаҳар уаҵәгьы, са зегь реиҳа иџьасшьаз аимаа игом аӡәгьы. Уи ауаҩ имҳәа-мырза дгыланы дыԥшуп, аҟәрышь ааҳамхны иблызар, ҳаз зегьы ҳаиԥшуп. Сцеит абас наиаҳәан, баша угәы уажьоит, ақьиара амалаҳәа ауаа цәҟьас иршьоит. Абас. Иссируп, иссируп, сымҵаар сгәы иауӡом. Ишԥауаҩу абри аҩыза ажәеинраала, ишәаны иԥҟаны ажәаԥҟагьы еиԥшны арахь ипоезианы? Ишԥауаҩу? Издыруам. Уамак иаԥсоу ҳәа егьаҟам макьана, аха исҭахуп иҵегь сеиӷьхар. Уи аԥышәа, аамҭа, ҳәарада, иара атәы ҟанамҵар аурым, ԥшӡала ҳаԥхьаҟа иҵегьы ауаҩы, апоет еиҳарак иҭышәынтәалар, ирҿиамҭақәа иаҳа даҽакала, даҽа хаҿсахьақәак аархәоит, даҽа шәыгақәак аархәозар акәхап. Уара апроза уҽазукхьоу? Мап, уи хжьарахоит, мцҳәарахоит, ааи сҳәар. Иашаны. Ааи, избанзар апроза, ааи уҳәозар, усҟан аҩымҭақәа цәыругароуп, уи са цәырызгаша ҳәа акагь сымаӡам. Уара иахьа Анатоли Лагәлаа иҭыԥаны Аԥсаҭа лашада аус ууеит. Ушԥанеи уара уахь, насгьы изакәызеи алашара, аредактор акәӡам сызҿу, уара шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала абри алашара ушԥазыҟаз, ушԥамадаз? Ажурнал Алашара сара аҵара санҭалаз, 2016 рзы сҭалеит, убысҟан актәи аҩбатәи акурсқәа инадыркны, ажурнал аҿы сажәеинраалақәа анҵара иалагеит. Убри аахыс ажурнал аҿы илассы-лассы акәымзаргьы, зны-зынла абас еиԥш сажәеинраала хәыҷқәак, реизгақәак анылон, хәба-фба жәеинраала шықәсык ахь знык, ҩынтә раҟара. Абас еиԥш ҳаимадан, ажәа хумҳәакәа аҵыхәа узҳәом, ҳәарада. Ишышәҳәаз еиԥш, нас, ажурнал Алашара акыр шықәса напхгара азҭоз, 40 шықәса аус зухьаз, иааидкыланы иуҳәозар, Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа, рацәак ҵуам, абар мызқәак роуп иҵуа, иаамҭамкәа идунеи иԥсахит. Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа сара сзы, хаҭала, са сзы дуаҩымшын даараӡа. Даараӡа дуаҩымшын, арҿиара амҩаҿгьы, абри арҿиара мҩахәасҭаҿгьы иара абӷа ӷәӷәаӡа сызҭаз аԥсҭазаараҿы ауаа дреиуоуп. Урҭ ауаа ирацәамзаргьы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишԥарацәам, ирацәоуп, аха зегь раԥхьа игылаз дреиуан Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа. Уи сара адунеихаан исхашҭӡом, ҩынҩықәра анысҵаргьы ҳәа шырҳәо еиԥш аԥсуаа. Уи еснагь исыцзаауеит, еснагь гәалашәара ҟәанданы исыцзаауеит, ҳәарада. Иара иҵакы, иара инаигӡаз аус, ҳалацәажәозар, хазы иго адырраҭарагьы азукыргьы иузхом, убриаҟара иуҳәаша рацәоуп ари ауаҩ, ари ахаҭара уанилацәажәо. Уаҩык иаҳасабалагьы, рҿиаҩык иаҳасабалагьы. Ҳәарас иаҭахузеи, сара еиҳарак дшыздыруа рҿиаҩык иаҳасабалоуп, избанзар нас ԥыҭк дсеиҳабын, аха абри ауаҩ убриаҟара нас са саасҭагьы шәынтә еиӷьны дышәдыруан, даанӡа шәымнеиааит. Убриаҟара ҳара аҿар даҳзааигәан, хаҭала исҳәозар, ҳаизыҟазаашьа, абри аԥсшәа аниҳәозгьы, ушԥаҟоу, сҩыза бзиа ҳәа, абас аԥсшәа сеиҳәон, уи са сзын, иашаны, ахаан исхашҭӡом, дарбану ус иуацәажәо, даараӡа имаҷуп, даараӡа, иашазы, ҳаизааигәан. Дагьымшын иара, дуаҩымшын сара сзы, аԥсҭазаараҿ иара изымдырӡакәа убыс еиԥш ала, иара ибзоурала, сыԥсҭазаараҿы еиуеиԥшымыз ахҭысқәа сраион, ахҭыс бзиақәа, иара зны идырны, зны изымдырӡакәа, убриаҟара дымшын сара сзы. Шәызҵаара маҷк ҽа хырхарҭак асҭазар ҟалап, саҭамыз. Мап, мап, сара убри акәын, ҳәарада, сзызҵаауаз, нас уигьы, аиеи, урҭ еидҳәалоуп. Уи сымҳәакәа даҽакы сзалацәажәаӡом, уиоуп. Раԥхьа исҳәар сҭахын. Еилыскааит. Сара сузҵаар сҭахуп, поетк иаҳасаб ала, уара иаҳа иудыруа, лассы-лассы поет ашәҟәык ақәхны поезиак дамыԥхьар ауӡом, нас уи ибзиоуп, ицәгьоуп ҳәа акәымкәа, иара, уара иаҳа иузааигәоу, иаҳа узызхьаауа, избан акәзар, иҟоуп хырхарҭала дануқәшәо, иҟоуп цәаҩала дануқәшәо, иҟоуп ҟазшьала дануқәшәо, апоет ус дыҟоума аӡәыр? Апоезиа, ҳәарада, иаԥхьалатәуп еснагь. Иара арҿиара знапы алаку, алитература аҭҵаара знапы алаку иакәымкәа, дарбанызаалакгьы апоезиа уи зегьы иргәаԥхаӡом. Аӡәы бзиа ибоит, аӡәы зынӡагьы иҭахымзар ауеит. Аха хаҭала сара апоезиа абзиабаҩцәа среиуоуп. Бзиа избоит апоезиа. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа, абри, ишԥарҳәо, абри агьама, апоезиа агьамагьы уаҩы иаҳа-иаҳа изааиуеит, изаатуеит, абзиеи ацәгьеи еилирго далагоит. Иахьатәи аамҭазы, уажәы иацтәи амш иаҿырԥшны исҳәозар, ҳәарада, иаҳа еиӷьны абзиеи ацәгьеи еилсыргозар ҟалап, ҳәарада. Аха, ҳәарас иаҭахузеи, уи агьама, уи еснагь сгәы ишаанаго ала, уԥсы ҭанаҵы уи агьамагьы еснагь иуцәуеит, аҽаԥсахуеит, еиҳа уԥсҭазаара аҽанраало иаауеит, иуцааиуеит уԥсҭазаара зегьы. Ҳәарада, апоезиа саԥхьоит, лассы-лассы саԥхьоит, ҳаԥсуа поетцәа рыдагьы анҭыҵтәи апоезиа саԥхьоит иахьынӡасылшо. Нас, ҳәарас иаҭахузеи, сара аԥсшәа здыруеит, аурысшәагь хәыҷык здыруеит, убри аҟынтәи урысшәалоуп, ԥсышәала анакәымха, урысшәалоуп сышзаԥхьо, уаҳа ҽа бызшәак сыздырӡом, убри аҟынтәи аиҭагақәа иҟақәо урҭгьы срыԥхьоит, аха зегь раԥхьа игылоуп ҳара ҳтәқәа, ҳәарада, са сзы зегь раԥхьа игылоуп, Таиф Аџьба ипоезиа лассы-лассы сазыхынҳәуеит, лассы-лассы саԥхьоит, сеиҭаԥхьоит, Баграт Шьынқәба ипоезиа саԥхьоит, иара убас егьырҭгьы, Иван Ҭарба, апоетцәа рацәаҩуп сзыԥхьо, сзызыхынҳәуа лассы-лассы. Абра иҵегьы исҳәар исылшо убри. Сара убас еилыскааит, зыхьӡ уҳәаз апоетцәа рыла аритм даара акраҵанакуеит уара узы. Уи гәынхәҵысҭала иаҳа иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари аритм егьи уи са садтәалан абри сазхәыцуашәа, газагақәа ҭҵааны, аиаша шәасҳәоит, сара иагьсыздырӡом абри, зны-зынла уи, аха иуздырӡом, аха иуаҳауеит. Ибзиазар ҟалап иудыруазар, аха сара иахьатәи аамҭазы уи ҭҵааны исымаӡам, исыздырӡом, ааи. Убри аҟынтәи, ашәага-загақәа. Ааи, уи аҳара гәынхәҵысҭала ус иалҵуеит. Схы-сгәы иҭоуп, нас, ишԥасҳәари, ухәыцрақәа, ааи, абӷьыц ахьаниуго ус иалҵуазар акәхап. Ахала. Насгьы саб даараӡа бзиа ибон, ҿырҳәалагьы ирацәаӡаны ажәеинраалақәа идыруан. Ааи, апоезиа даараӡа бзиа ибон. Ҿырҳәала абри ашкол аҿы ажәеинраалақәа ҵатәыс ианаҳарҭоз, аҩны саналага, аҵара саналагалак, иара еснагь нас абри ара ҳҵара, саҳәшьеи сареи даҳхылаԥшуан. Иара, са исҳәаанӡа иара иҳәон, ҿырҳәала ажәеинраалақәа убас ибзианы идыруан. Насгьы зегьы иреиӷьеишьоз апоет иакәын Владимир Высоцки. Ааи, апоет, убри иашәақәа зегьы-зегь ҿырҳәала идыруан. Абри схәыҷра зегьы абри Владимир Высоцки иашәақәа роуп схаҿы иааиуа, схәыҷра саназхәыцуа, избанзар, еснагь абри ҳаҩны иаҳәон, амашьынаҿ иаҳәон, иашәақәа, уи поезиоуп, уи ашәақәа иҳәон, аха раԥхьаӡа иргылан, иара дпоетуп, иажәеинраалақәа зегьы-зегь поезиоуп. шәаҳәаҩуп ҳәа аӡәы иҳәаргьы сара исыдыскылаӡом. Ааи, нас. Изхысҳәаауа убригьы, саргьы абри апоет игәыбылра скит, абри ашәақәа саргьы издыруеит ирацәаӡаны, иаҿырҳәалагьы лассы-лассы сазыӡырҩуеит, аиаша шәасҳәап. Ибзиоуп, шьҭа ҳаргьы уара ҳаузыӡырҩыр ҳҭахуп, иҟоума уажәы? Ацәажәара саланагалеит маҷк. Иҭахуп аӡәы дынхарц зегь иҵашьыцуа дыԥшӡаӡа, ҽаӡә иԥсы ҭаны даанхарц илбааидоит илаӷырӡ маӡа. Еснагь ашьыцра шҳам мацара иаршуеит агәымбыл џьбараҩы, избанзар ҭәим лашьи рызҵаара аҭак изамҭеит ауаҩы. Иҳәатәымызт, аха ишәасҳәап, уажә лахьсырҭап иагьаҩы, иӡбахә сымоуп зегь рцас ҳәа адгьыл иқәу ауаҩы. Акрураан длашәуп, дагьдагәоуп, ибӷа ԥҵәоит аҿеҩ ахга, мал акрыфара дазгагоуп, дагоит ашьыцра дымҩахга, аркырҭа дашьҭоуп ауаа ҟәазқәа, змала ааҵәала изыԥхьаӡо, арахь имхы иҭаӷьеит аӷазқәа, дҳәасқьеиуа дрышьҭоуп дара ахьцо. Ауаа рыцҳаишьоит иеидтәала, рыгәҭыха даҵалан даауеит, ианыркуа ҵәыцақәак ныхҭәала, аҽҽаҳәа илаӷырӡ аауеит, ачараҿ акәашара нҭарҵо, аҿар анышәаҳәо ихааӡа, иԥсыжәцәа нырра гәымхак ҭамӡо, луанытәқәа ԥсычҳауеит маӡа. Адәныҟәа уивало дабаҟоу, иҩны акәзар аԥҭақәа ихашьшьуп, еизыхәо змоу ақьаад бираҟуп, зхьыӡрашәа аԥара ҿырп иабжьу. Дазҟазоуп амцҳәара аԥаршеира, дзызшоу занааҭгьы цәгьаҳәароуп, игәы иагьҭамшәац уи хырҽеира, инзыжьуа дреиуам зыҿҳәароу. Дыршаҭон ус ҽыԥныҳәа имҭа, дгаӡоуп ҳәа дрыцҳаршьон џьоукгьы, ԥыҭҩыкгьы баша икамшәоз зхымҭа, иазыҵҟьон рабџьар ҽазнгьы. Аха зегь ианажьуа дахьааргоз, иаргьы маҷ-маҷ ихы агәра игон, аргама иус ҟьашьа аниҿарклоз, иаитәым аанала иаиргон. Уеизгьы џьара дырзаҿаԥымҽит, цәгьаразаргьы ииҳәара иҿашәоит, дымтәа-дымгыла, хахеи-хымши аӡә диргәыбзыӷуеит, аӡә диршәоит. Цәгьа зажәа ԥхылнадоз дангәарҭа, иԥсы ишахҭниҵара мцурак, дагәыӡларц уахи-ҽни дара ртәарҭа, издырманшәалеит маҵурак. Уи аахыс ԥарала дмаџьанам, дтәахьеит амала изыҳәҳәаны, аԥхьантәи амшқәа шьҭа дыржьамуам, дшырбоит аргама иҽыҭҳәаны, ԥыҭҩык ахьеизо драԥхьагылоуп, креилызцо иакәны изҵаауеит, аамҭала шәарҭак ианҭагылоу, изтәы рмаҳартә иԥсы иҵаауеит. Дзакәыҵәҟьоу шырдыруа зегьы-зегь, иаартны ирызиамҳәеит зынзаҵәык, ианеицу иашара рҭахызаргь, ари дизыгәаӷьуам руаӡәык. Згәыԥжәара иахәаҽуа цыбжьы ыҟан, рыԥсажәа рҳәоит еибарӷызуа, ахаангьы асысмҟаақәа ахьыҟоу, дуаҩы гьангьашуп аҳра зуа. Ари смаҳаӡацызт, ари смаҳаӡа, мамоу, идуӡӡам, ихазыноуп, аха исмаҳаӡацызт. Ҽазны ахьӡуп. Иҟалаз уасҳәап, уаҵәыҵәҟьа сузасуеит, насшәа ҳаицәажәап, ҳаигәныҩып ҽазны, цасҳәаҵәҟьа цасҳәа, адәыӷбеиԥш имҩасуеит, ихарам амшқәа мыцхәыҵәҟьа иласны. Ҳамшқәа ирыԥҽыхоуп аԥсҭазаара ҳамҭа, ԥсеивгарак иамҷо лакҩакра ҟамҵа, иҟанаҵ иҟоуп иҳанашьоу аамҭа, ҳаблап аҵыхәтәан иахылҵыз аца. Ииасыз ԥхыӡуп, сыгәҭыхақәа срыцуп, иаасыкәыршан ҿыцуп иабаҟоу сыстәы. Агәымхатә фырхаҵоуп зегь ииҳәаз анхарҵо, еидараны ҳаҵоуп уи иажәа хәацтәы. Ԥшьынаԥхыц хыла сыркыдуп аҭӡамцқәа, аҭуанаҿ инсыжьит сыԥхыӡқәа ркәалаԥ, саннеиуа ҽырххыла исысуам аламҵқәа, исцәыӡуа есышьыжь дырҩегь избалап. Ажәақәа ҳәоуқәа, ахшыҩҵакқәа ркәара, ихыҵыз аӡиас зыҽзырцәгьаз амшын, урҭ зегь мышкызны ҳәарада сдыркарап, аха макьана уи амш сазыԥшым. Ихарам амшқәа, цасҳәаҵәҟьа, цасҳәа, адәыӷбеиԥш имҩасуеит мыцхәыҵәҟьа иласны, насшәа ҳаицәажәап, иҟалаз уасҳәап, уаҵәыҵәҟьа сузасуеит, ҳаигәныҩып ҽазны. Аҿар ахьеизогьы уажәеинраалақәа урыԥхьо ус, ма ахәылԥазқәа урылахәхьоума? Ааи. Иугәаԥхома уи аҩыза аформа? Ибзиоуп, ҳәарада, уаҳа назҭахымоуп, заҟа аҿар ҳаизаны ҳажәеинраалақәа ҳрыԥхьо, абри алитературатә ԥсҭазаара шаҟа ҳҽагәылаҳхало ибзиагәышьоуп, ҳәарада, аха хаҭала сара исцәыцәгьоуп ажәеинраала аԥхьара. Иаша шәасҳәап, ааи, исзымариаӡам схатәы жәеинраала аԥхьара. Ибзиан исзалҵуеит ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Дыҟоуп аӡәы, аԥхьара аҟазарагьы злоу, уажәраанӡагьы иаҳҳәон, Анатоли Анкәа-иԥа, аԥсаҭа шкәакәа, дышԥаԥхьоз, ииҩуаз инаваргылангьы шаҟа ибзиан даԥхьоз. Платон Бебиеи иареи еиҿдырԥшуан, еиӷьын. Аинар, ухаҵкы, убас еиԥш саргьы игәхьаазгоит абас ажәеинраалақәа ианрыԥхьо. Иҟалома убас Алашараҿы, шәара уа атрадициа бзиақәа шәымоуп, аколлектив бзиаӡа ыҟоуп, ажәеинраалақәа рыԥхьара зҭаху, мызкахьы-знык акәзаргьы еиқәшәалар, убра 2-3 сааҭ ражәеинраалақәа рыԥхьалар, ус ишәзеиҿкаалар ауама? Ааи, ҳәарада, сара даараӡа садгылаҩуп ари аҩыза ахшыҩзцара. Сара уамак ҵӡом, аколлективгьы садҳәалаӡамызт убри аҟынтәи, макьана, Иҟоу-иану еилукаароуп. Ааи, аха ари аҩыза ахшыҩзцара сара гәаҳәарыла исыдыскылоит, дук хара имгакәагьы еиҿаҳкаауеит, хымԥада. Избанзар, астудентцәагьы уа уажәы ааигәа, нас уажәы аҵара шықәс хыркәшахоит, лассы аԥышәарақәа арҭоит, нас уагьы практика ҳасаблагьы иҳазнеиран иҟоуп, ажурналистика ҟәшаҟынтәи, ааи, ҳарзыԥшуп, убри аҟынтәи уагьы аҩра знапалаку ыҟоуп, убырҭгьы иҵегьы ибзиан ҳаимадазар сҭахуп, еиҳа иадҳәалазар сҭахуп, иҳадҳәалазар сҭахуп, убри аҟынтәи ишәҳәазгьы, убырҭ астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи адыԥхьаланы, ҳәарада, еиҿкаатәуп. Аиеи, аӡәы еиҿикаар бзиан, уара иухаҵгылап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иуацәажәар рҭаххоит, иузыӡырҩыр рҭаххоит, уи даара ибзиахоит ҳәа схәыцуеит саргьы. Амала ҳаицәажәара ҳаркәшар сҭахуп жәеинраалала, иауама? Ҳәарада. Уажә ацәажәаха гылаха ҳаӡом, ҳаццакуеит зегь џьара ҳаҿҟьаса. Ус иагьараан ҳара иџьхьа наӡаӡа, ҳазхара ҳҽаҳаркуан атәҳәаса. Заҟа мпыл ахаԥаҳжәаз ақәыцра, заҟа ҵла-махә уи ала иҳарҩаз, сара абарҭқәа саҿуп уажә рызхәыцра, гәыбылра цқьоуп наҟәык ихнаҩаз. Ҳаццакуеит уажә иҳамаӡам аха, инахыган уажәшьҭан, уаҵәахьы, ҳаргәаҭеиуеит, иаҳнаҭаӡом ҭаха, ҳа ҳабжьара ибыжкыз аԥшаӷьы. Иҟалап иааигәаӡазар урҭ амшқәа, сагьырхьысыргьы знызаҵәык урҭ, ҳаҩуа ҳрықәларын архақәа дәӷьашқәа, иӡыҭрын ҳазҭагылоу аурҭ. Уажә ацәажәаха гылаха ҳамам, ҳаҿҟьаса ҳаццакуеит зегь џьара. Иахьаҳзымариоу иаҳҭаларц амаа, мчыла ҳхы иаҳарҵеит ахжьара. Амш ҿыцоуп узеилаҳаша, уи иуаԥыл угәырӷьаҵәа, умгәарҭуеит аҵәа шаҳаша, ргәы набзиоу уҭынхацәа. Ҵара дук сымҵеит ҳәа насгьы, чын дук сымам ҳәа умхьын, уаԥхьа дгылаз иуеицәазгьы иҵашьыцра умгәаӷьын. Унхала ухазы ламысла, жәашҳам уамхам ҳәа ушны, есыҽны ԥышәарак уахысла, иац уахьыҟаз ахь уԥшны. Аӡәы изы уаргьы уҿырԥшыгоуп, кырӡа ишьардоуп умч-лша, зын уараӡәк угәырҩа хҽыгоу, ауаа ршыкьраҿы дыԥшаа. Иумҳәан узхыԥо ажәа, унымхан хәыцрашәк ухашьшьы, уанцәажәах, гәык-ԥсыкала уцәажәа, ирыхнарбзаартә иҳәар хәыржьы. Амшқәа роуп узеилаҳаша, урҭ еиԥхныҩлоит цас иуа, меигӡарах иныхны баша, даҽа ҽнак иазхьуеит ауаа. Уаҳа умама? Ааи, амш ашәыта ҭаршәуп аҵа, илаӷырӡышоит алашьцара, ҳаамҭа дамам афырхаҵа, ахы иазныжьуп амацара. Иҟоуп иҟац иҟамлаша, иҟам иҟамлац бзанҵы, иахьа иҭаҳауеит аиаша, ажра иажыз амц иацы. Ҳазҵаар ҳанасыԥ кәинқрада, амш аҟынтәи ҳаззыԥшра, уи иахнахуеит асабрада, иаҳнарбарц азы ахаҿра. Убри ауп иԥкым аиаша, иҿаасҭазаргьы зназы, исыԥсахуам са схаҵәаша, ихаау сгәылацәа рҵәазы. Амш ашәыта ҭаршәуп аҵа, илаӷырӡышоит алашьцара, дамам ҳаамҭа афырхаҵа, ахы иазныжьуп амацара. Абысшәа сгәы иабоит, уара аԥсуа бызшәа иауҭаху ахшыҩзцара, алак-ҩакрақәа, агәжәажәарақәа, зегьы-зегьы аурҳәар улшоит. Усоума? Иалоуп уҩыза уаԥсшәа. Са саԥсшәа зегьы алаӡам, аха иара аԥсшәа ахаҭа иалоуп зегьы. Ҳәарада. Агәра угоит. Ҳәарада, ҳәарада. Иҭабуп даараӡа. Шәаргьы иҭабуп.